Amaphele ngolanga ngozondo ngokhuboni ngoqunda ngomafu ngondaba ezitha ngovapho noma nontshanga sodiba indlela abayidiba indlela abayidibayo indlela 11 December 2021 namhlanje being Saturday lulo kaloko losuku esiye ngalo sincokole sicebisane sifundisane sidiza amahlebo. Namhlanje siphethe into ethi ubuthakathi uboyisa njani. Into elula ke lena mhlawumbe le video usenongayiva by the time we reach the end kuba kaloku mhlawumbe ezinye ziye zifuna uba uzuphinde ubuye uyimamelisise kuba some nuggets of gold may not be that visible, kodwa sizawuzama ukuyenza ukuba ibe yinto ecacileyo lena ethi noba uyimamele uqonda uyayiva ukuba iya kweliphi icala. Njengoba ke iyo le Saturday sinayo into ethi abanye abantu ngalo elixesha baxakene nezinto zobubomi, bagodukile abantu, abanye bazawugoduka, abanye abayazi bazawugoduka njani kuba boyika ubuthakathi emakwabo. Abanye bathi lo nyaka khange undihambele kakuhle ngenxa yobuthakathi, ndithini kulo nyaka uzayo ukwenzela uba ndisimame ndime ngeenyawo. Sithi ke masiyimamele, ukuba awuyivisisi mhlawumbi nyhani kuyafuneka uphinde uyiqalele uzama ufumana these nuggets of gold ukwenzela ukubana ingakudluli nje le video, because it is not as simple as abanye abantu may want it to be. Kuba kaloku ayizi ne-blueprint ukuthi yenza u-A yenza u-B, lento abantu abanothi mhlawumbe bayayifuna. Masingene kuyo ke lento ekuthiwa how to defeat ubuthakathi. Siqale ngelithi ubuthakathi obu ayonto ifika izolo, ayonto izawuphela ngomso, ayonto yabantu abantetho ithile kuphela, ayonto yama-Afrika kuphela, yinto ekhoyo everywhere in the world. That is why ekhona namagama ngazo zonke ii-languages. Yinto nalapha kwezi nkolo uzawufika ikhona ibizwa ngenye indlela, kuba kaloku kwezi nkolo bazawuthetha ngoSathane, bathethe nge-evil spirit, bathethe isekwabo ubuthakathi sithetha ngabo. And ubuthakathi obu, in order for you to understand it, kufuneka uyi-understande into ethi abathakathi bayiphathi yale life sikuyo. If we want to see the triumph of good, funeka kubekho evil. Bazele loo nto ke bona bazosithakatha, bazosingcikiva, bazosivisa kabuhlungu. Ngabathakathi yi-role yabo leyo. Banayo i-benefit xa kutshona ilanga, i-benefit yokuba baye kule ndawo kuthiwa yilimbo, indawo enabantu abangangeniyo ebuhlweleni ngenxa yendlela ababeziphethe ngayo. Uzibuze ke wena ukuthi xa ubuthakathi obu buyinto engenamva namphambili namkhondo na future, why abantu bayo bekuyo nje lento? Is the same question onoyibuza uba kutheni athi umntu eyazi inyawupe ukuthi izambulala ingqondo, okanye isela liyazi uba okukuqhekeza nokukulwa nabantu abaphethe imipu ingandibulalisa, but why do they continue? This is part of life mntanomhle. Ezinye izinto zifuna ungazirationalize. Kweli lizwe bakhona abantu abazele loo nto ukuzoba yimimoya emibi esilingayo, and we keep saying akukho future for bona kweliya lingaphaya. If uyazilandela ke ezinkolo ezinjengoma-Hinduism, kuthiwa bazawuphinde babuye because abayigqibanga le yokuba babe ngabantu abaziphethe kakuhle, babe ngabantu abahlala nabantu, bahlalisane kakuhle nathi ukwenzela uba ubomi bethu bube yinto enye sonke, ibe ne-progress phakathi. So ngabathakathi abo, if you understand nje eziphathi zokuqala, iza kuncedisa le journey yokuthi sibulwa njani ubuthakathi. I-emphasis ithi umthakathi lo akazuphela, uzawubakho nakwaba bantwana bethu bazalwayo. Some of them bazawufilisha eza roles zobuthakathi, some of abantwana bethu bazawufilisha eza roles zokuthakathwa. Is an ongoing phenomenon ke lena, ayifuni msindo wethu, ayifuni msindo wakho, ifuna nje uyamkele kubana inje. Let's hop along. What is ubuthakathi? Now we're doing the definition. I-definition yobuthakathi ke mntanomhle, ukwenzela uba lento ibe yi-working definition ezawubalula, is any act, a physical okanye a spiritual, the act of witchcraft,
bubuthakathi, act spiritual okanye physical, sometimes izithatha zombini ezi directions. Ithini ke i-purpose yobuthakathi? Ubuthakathi obuyinto eyenzelwe ukuthi izovisa wena kakubi, yinto eyenzelwe uba izolinga wena. NgokwamaKristu bathi umlingi ubekelwe ukutesta okanye ukuvavanya ukholo lwakho. Nathi ke kule nto sikuyo sithi ubuthakathi bukholo loo nto kwenzela ukuthi uqinume mani kule nto ukuyo. You see, abathakathi bayakwazi le nto yabo beze nayo physically, kube kwezo nto bazozigalela, sithetha ngala actimos or physical or spiritual. Bayakwazi izinto zabo zasebuthakathini bazokuzigalela live kule ndawo kuyo. Bayakwazi at the same time ezinto zabo zasebuthakathini bazithumele, uthunyelwe into zasebuthakathini uphesheya kolwandle, uthunyelwa ngumntu olapha. Ngu-spiritual ke lowo of dibanisa nento zobo, uthunyelwe ngothikoloje, kube kwinto zongqingqi zabaphezu kwendlu kodwa uthi ubuyajonga awuziboni. Umbuzo ke ngoba njeba ndithakathwa nje, ndithakathwa phi? Uyakwazi uthakathwa phakathi kwekhaya ngabazali bakho, ngabantakwenu, ngodadewenu, ngabazala, yonke laa nto. Uyakwazi uthakathwa apho uphangela khona, uthakathwa zii-colleagues ezi uphangela nazo, okanye uthakathwe kwi-relationship. Mntana omhle, uthakathwe ngulo mntu kwi-relationship naye, okanye abo bantu bekwi-relationship nabo. Uyakwazi uthakathwa ebumelwaneni, okanye uthakathwe kwezo kono uhamba kuzo. Uba ungumntu okhonzayo, ungumntu okwiinto zepolitiki, ungumntu kwezo ndawo uhamba kuzo, uthakathwa apho. Uyakwazi ukuthakathwa zizihlobo ezi zakho, oopeto aba ubathembileyo, badibane ngawe mntana omhle, okanye lowo mnye kwezo zihlobo zakho akuthakathele uba the day you save uba uyakuthakatha, ubambo ngezantsi ukuthi njani, ubani bendimthembe kangaka nje. Sihamba nayo loo nto kabe ndimthembe kangaka xa sesifika phayana ezantsi. Uyaqhuba ke umbuzo uthi how to defeat ubuthakathi. Number 1, ibalulekile into yoba uyi-understand uba ubuthakathi is nothing personal. Yabona laa nto buzawubukhala ukuba yini ubani ndamthemba kangaka, yini of all people nguye bendithi xa ndinezinto, iingxaki, ndithethe naye, nditize yena, ndithi makandikhaphe siye kosiyazi, kanti nguye lo ndithakathayo. Ukuba nje uyi-understand ukuba ayikho personal, ngumthakathi lo wenza ezasebuthakathini, akohlukanga kweli sela lihambe libe ngumnyanakho, umntakwenu, umntu wakokwenu, akubela izinto, is nothing personal. Ulisela, unezinto athi xa izibona apha phakathi kwekhaya aqonda uba le ingandincedisa ukufumana laa ntsango, laa nyawo, loo nto yiyo, ayithathe uyithengisa. Omnye abe nesipaji esi sinemali yokumthengela into yotya, athi xa ebuya emva kokuba ebebe imali afike elambile axebe, ajonge kwa wena ukuthi awuzuzama enye into na yokuba makalaletyile. So ithatha olo hlobo ke into yasebuthakathini ukuba is not personal. Yabona ke ikhona i-theory kubantu abangungqina ukufunda kuthiwa yi-theory of stupidity. This theory ithetha ngabantu who cause harm unto others but bengena benefit eza kubo. Ubuthakathi ithathe ke ba yona ifolisha kulaa nto ye-stupidity eyenza uba ungayi-understand uba umthakathela ntoni uyo only child. Sikubuza thina mos kuba siyayipersonalizer. Umthakathela ntoni lo mntu ukuncedayo, umthakathela uba makafe, uzawushiyeka uncedwa ngubani? Yabona ke ngoku siyisondezile, asayithatha ukuba le nto inalaa nto ka-stupidity. Sidlula unumber 2 njengoba sithetha ngayo nje le nto yokuthi uboyisa njani ubuthakathi, sithi abathakathi bangabantu abasebenzisa izinto ezikhoyo kweli lizwe ukukuthakatha. Ithi le nto xa uthakathwa ngezinto ezikweli lizwe, whether bavusa izithunzele emangcwabeni okanye basebenzisa imfene nayo yonke le nto abayisebenzisayo,
ayonto yakude. Sithethela wena ohlala ucinga ukuthi hayi mina into endathakathwa ngayo yinto enzima. Akho nto enzima mntanomhle, yile nto ikudodobalisa yenza ubungakwazi ukudilishana nobuthakathi because wena ucinga ukuba lena yakho into okuthakathwe ngayo ispecial. Akho mntu ukhe wathakathwa njengawe, ikwenze loo nto uzivalele endlini ungaphumi naphandle kuba wena uthakathwe lelona gqirha likhulu atsho hayi kaloku nalapha ekuhlaleni kuyatshiwo ukuba yinkosi yamagqirha. Loo nto is a sign of defeat. Ukuba uzayisusa kuwe loo nto uzawukwazi ukudilishana nobuthakathi. Uthakathwe ngendlela engangawe, awuthakathwanga ngendlela ecaba uthakathwa ukugqitha abanye abantu. Unumber 3, ubuthakathi obu ayonto ifikayo. If you can understand ukuba ayonto ifikayo ubuthakathi, uzawukwazi ukuyamkela into ethi bakhona abantu abazalelwe ebuthakathini, bathakathwa, baphila, badevelop, abanye bathenga izinto besathakathwa. Ukhona omnye owathakathwa eselusana, wazoqala uziqaphela buyathakathwa xa iminyaka ipha phambili. Yintoni ke ngoku le ikwenze ukuba ukwazi usurvive le minyaka? Uthi ngoku xa uqala uqaphela buyathakathwa caca uba ngoku kudilika ilizwe okanye umhlaba uyaphela. Ubuthakathi obu ayonto izawuphela ngomso, ayonto ifikayo, yinto esezawuqhuba. If you understand le concept uzayi-understand into yokuba ubugqirha obu ayonto ibhalele kuwe. Unumber 4, amagqirha la njengoba esithakatha nawo mntanomhle ayathakathwa, ahamba ebantwini, ayanyangwa, khonza kwezi cawe, aphatha iimbombozi zase-St. John's nasezindawo zeembombozi ane-20 liters awokuba azikhusela ekuthakathweni. Ithi ke loo nto awunanto ispeciali wena eyenza ube attractive emagqirheni xa ekwazi nawo ukuthakathana. Yile nto ifana nokuba kuthiwa njengobuqhekezelwa nje, nabaqhekezi abakuqhekezelayo nabo bayaqhekezelwa. Iyenze le nto ichaza uba wena awunanto ekuthiwa yeyakho ibhalele kuwe, ikwenze loo nto xa uzawuzivalela endlini woyika ubuthakathi. Umbuzo usemile ke uthi, how do we defeat ubuthakathi? I-emphasis yokubana funeka uyi-understand uba le nto yobuthakathi is a spiritual warfare. Ikwazi uthatha neshape ka-psychological warfare. Kwabanye abantu is purely spiritual, it doesn't go beyond that. Umntu uyayazi uba ndiyathakathwa, abe bhizi yenza into zakhe, aqhube nobomi bakhe, emane ezenzela into zokulwa nobuthakathi engemanga. Kodwa ubuthakathi buyakwazi ukuba yi-psychological warfare kwabanye abantu. Xa se ubethwe engqondweni sizawufika kuloo kona. Nantsi into efana uba uyibambe. Ubuthakathi obu ayonto i-physical. Xa uzawuhamba uye kumama, kulo tata, kulo mntana, kulo mntu, xa buya kuthakatha uthi uyomngomba, akungonjwa kule nto. Awuzumsa nasekhohlo uthi ndizobambisa ubani uyandithakatha, jongani ndivuke ndikrweliwe ebusuku, uyandidlisa, xa ndilele ndiyahlafuna ndivuke ndinari, ndimphuphile futhi. Yabona ke ngoku wena uzawuthi xa ujongwa kuthi ingathi ikhona ingxaki apha kuwe entloko. Ungade ubanjwe nobanjwa ngulo mntu ekucaba umtyholelo ubuthakathi, ubanjwe le nto kuthiwa yi-defamation of character. Kuthiwa yiprove ukuba ndiyakuthakatha, yiprove ukuthi njeba ukrwelwa nje ebusuku, uqatshulwa ndim, yiza ne-evidence. Ibe yicourt iyifuna i-evidence. Isuse ke into yokucinga ukuthi ubuthakathi obu yinto edinga lamandla akho, is psychological, is spiritual. Masi-understande ke mntanomhle ukuba ubuthakathi obu bune-levels. If ufuna udilishana nabo ubuthakathi, bu-understand ukuba bune-levels. Ikhona i-level mani ezipholeleyo nje, i-level esimple nje wethu engangxamanga, i-level ezifunela iziwasho. Apha siyakwabomadubula nespiriti, siyakweza zinto ezithi vuka nje ukhangela apha ekhabhathini, uhlanganise, udibanise nevinika, kube nzima uzamana nobuthakathi. That's the level. Ikhona i-level ebuthakathini ethi yona izifunela amayeza. Uyabona ke xa seyifuna amayeza ayifuni substitute, ifuna amayeza. Yiloo level ke ethi
phakama mani uye kurhweci, kuthiwa ngokrwecilanga, ngokhohlela esingeni, kuthiwa ngobani na aba bantu bamayeza. Uyozifunela umayezeni wakho akuhlanganisele ubuye ulwe ungahlali nje. Unumber 3 wento efana uba uyazi eyokuba kwakuzo ezi levels zasebugqwirheni ikhona le yokudikwa ethi khawukhe nawe ngokusondele apha ekuthakatheni. Yabona ke xa uqanda uba nawe kudala ndiyenza le nto imali yaphela kunini sendisuka eDurban. Yabona xa sewuthakathwa kakuhle uvele udele aba bale kona yakokwenu uqonda uba mandikibele ibhano yokhangela amayeza kude. Yazi uba ke ngoku ziyanqoza mntanomhle. Ithi ke ngongenye ixesha kuye kufuneka ukuba heyi uthakathe nawe ngoyofumana imihlaba yamangcwaba mhlawumbi amathambo abantu, loo nto yoyikekayo ukwenzela uba uhlanganise into eza kukunceda. Zizinto ke zalapha ebuthakatheni. Idlule le nto where it becomes painful kuxa ubuthakathi obu iyinto ede yaba ngu-psychological. Bakhona abantu ufumanisa uba lo mntu kudala ethwe ncayi le nto yasebuthakathini. Sakwenza nje umzekelo, nanku umntu oko wabana la maphupho ezilwane, oko wayibona le nto yezi zilwane is one thing. Apho esi silwane ibiqala ingathi le nto iliphupha, ihambe yahamba le nto yafika apho sewuva nomnyango xa uvuleka, uzive nee-footsteps. Nanku lo mntu wasesilwaneni efika. Unawo loo mabhoso kuba phaa kuFacebook bakhona bathe khawuphathe ibhoso ulale ngebhoso. Xa seyisenzeka le nto ibhoso, hey awufiki kwelaa bhoso. Nezaa naliti kuthiwe zihlome apha ebhedini, le ndoda igqitha ngapha kwezaa naliti. Only xa igqiba uhamba kungona ubuyela kulaa timing yophatha amabhoso when is already late. Uyayibona ke ngoku le nto idibanise nale nto uba kudala uhamba abantu uzama ufumana uncedo. Uqonda uba ayisuka makenze wethu mani umntu wasesilwaneni simbone uba uzawuphelela phi. Sewuyiloo nto yakhe ke ngoku wena. Izawuhamba ihambe ke xa sewudefeated iyeka ukuba ngumntu isenoza iyinyoka uyibone irhubuluza uyibone ikhwela phezu kwakho itshintshe xa seyiphezu kwakho ibe ngumntu. Sewu-psychologically defeated ke wena. Sewuthi hayi suka mazilime eziyetyeni, omnye athi hayi ngcono ndife. Uyayibona ke ngoku ubana wena udefeated. You're not gonna win kule game ukuba uzayithatha uyibeke kuloo level. What are solutions? Kuba kaloku lo mbuzo usamile uthi ithini le nto kweyakho icase. Wena sewunida i-counselling ngoku, ukhume emayezeni ukukhanselishwe, ukutshintshe ne-angle. Sikhona esasilungu esithi if you change i-angle at which you are looking at something, nale something ubuyijongile iyatshintsha. Amayeza mosi nawe uyawubona uba wakusebenzeli, khawukho wakuphumze mani wenze enye into noba yintoni. Do something. Ukuba ufuna uyothatha ii-crystal stones ibeka apha mhlawumbi iza kunceda. Ukuba ufuna ukhe uye ecaweni ukusindiswe ukuba loo nto izawuba solution. What matters? Don't you ever give up kwizinto zasebuthakathini kuba kaloku zidinga loo nto. Uba fanele uba uye kwaba belungu banyangayo ngeento ezingaziwayo, nyuka apha mani yofuna into ezawuphumza lena nawe kudala uyibona ukuba ikunceda. Uyayiqonda mos laa ntetho ethi i-stupidity, this is another definition, kukwenza the same thing ekunika same result. Uyayiphinda le nto uyabona uba ikuncedi kodwa uyayiphinda le nto. Uyawubona la mayeza uba ukuncede uyaqhubeka ngawo, okanye uyawubona lo mthandazo uba ukuncedi kodwa uyaqhubeka. Uyasibona esi siwashwa sikuncedi, uyayibona le nto ubulokhu ubhizi ukuba ikuncedi kodwa uqhubeka ngale nto inye. Loo nto bayibize ngokuba si-stupidity le nto ukuyo. Masiyiqhube ke bantwana bahle le nto nje basikekelela ekuyibane siyokuyivala. Kukho this part yasebuthakathini emenza umntu ubone uba nyani ke psychologically ukhona izizathu zokuba abe defeated. Siyichazile lesilwane. Kukho ezi ufumanisa uba kukho le nto ihamba phezu kwendlu, kukho le nto ijikeleza indlu, kukho le nto nje ikwenza busy apha endlini, kuvuleka iminyango, kuvaleka iminyango, kukho izithinzi enizibonayo. Uyabona ke leyana into ayinabukleva bakho mani. Xa kuhamba into phezu kwendlu awukwazi uba ungavele unyamezele. What you need to understand, ezi zinto zizinto ezi meant to defeat you mentally.
yonke laa nto leyana yinto eyenzelwe because esi sithunzi neento zimbaka zamacango kutheni ingazi kuwe directly, kutheni embakaza emva kwendlu, embakaza kulaa kamere ezithini zingotshe, wayingakhime le nto iqinize kuwe ukuba kuthiwa izokwenza loo nto. It's because ezi zinto at the same time zizelwe nje ukuzosidifite, ukusiqoba amandla, usihlala endlini ungalalo, ukukhala wena ube nguloo mntu ungenazitshomi, ube yilo. That's what it wants to achieve. So is important ukuthi le game uyazi ukubana iyayinida nengqondo yakho, ulwe ngengqondo. Sikekelela kuloo nto ke ethi xa kuhlanganiswa ezi zinto zasebuthakathini ziyathethiswa, instructor le nto iyaxelelwa ukuthi mayenzeni, ithi loo nto nawe yenza the same thing. The word, both i-psychology and the word are very important kule game siyidlalayo. Yiloo nto amayeza sisithi ayathethelwa amayeza ukuthi mawasebenze, kuba kaloku le nto njengoba ithunyelwe kuyixelwa mayizothini. Neyalenja ukuthi mayizokaka eyadini kuthi hambokaka phaa kwabhele, kuyaziwa ukuba izawufika ithini. Sayishwankathela ke le nto, sibuza umbuzo ukubana how do we defeat ubuthakathi? Sithe yi-understand le nto ukuba is a spiritual warfare, it can also be psychological. Ifuna nawe ube at that level of spirit, wenza izinto ezi-spiritual. Ifuna nawe le nto uzama ukuyilwa psychologically. That's number one. Number two, detach yourself from the problem. Xa uthakathwa zikhuphe kule nto uba uyathakathwa, zixelele ukuba you are in this warfare. Once uxela uyathakathwa, umisa wonke umuntu odibana nayo, ndiyathakathwa, I can't believe uba ndithakathwa nangubhele. Uyabona ke ngoku le nto once uyithatha personal, you are already defeated. Khona le nto ithethwayo ya-dark, kuthiwa idada eli emanzini, it looks cool in the surface, ibone liyalaqaza nje lidada nali lincumile, kodwa ubungakroba ngaphantsi kuthiwa it paddles like hell. Your struggles are yours. Asinamdla wazo ezi struggles, akusuke usimise ecala kwendlela usixelele ngobuthakathi bakho, because le nto ayikho personal. Igqirha liyazithakathela. Awuzuthi xa utyiwe yinyusi ucaba uzihamba uxela lonke ilizwe ukhalazela laa nyusi, ibizenzela ubunyusi bayo. Njengalaa nyoka ibikulumile, yenza ubunyoka bayo. Number 3, is important ukuthi kwezinto zobuthakathi, whatever happens, you don't give up. Akuthiwa suphumla. Nakweliphi idabi kuliwe kuphunyulwe, phumla mntanomhle, uphinde uvuka uthathise man. Keep strategizing, ubone uba ndoyiswe xa bekundawuni, yinto neshotayo. We use a lot of logic kwinto yasebuthakathini kuba qomba okay, batshintshe istrategy ngoku, bagalele amafutha apha emnyango. Oh yeah, inoba what the game plan, we analyze le nto and then unyuka apha uyofuna izinto zokukunceda. You are in this game. Ubona batyhini basayekile ke ngoku kubetha izinto, galela amahlalutye phezu kwale nto uvela rhwatshatshatsha, basayekile. Sukuthi woyisile ithi icekwa ngokulisaleli ngasebuthakathini ulinde. Sukuthi xa uvuke kukho into emnyango, uboma kukho umgodwana othile apha emnyango, uphinde yokunyuka, khawukhe u-observe, because sometimes kumgodo nje honest nje wenje bezigqithela ngendlela, khawukhe uthathe nje utshisa but uthi ndawukhe ndiyijongekele ukuba is it part of le nto sikuyo or intsha na le. So be intelligent, be logical kule nto ukuze ikwazi ukukuncedisa. Number 4, sukuba traumatized man kule nto caba uzulala. Enjoy your sleep, enjoy i-friendship with people, enjoy life. Sukuthi kubuthakatha kucaba ngoku unendawo ecaca uba hey ndathakathwa phayana, uxele wonke umuntu ningaze niye phaa, hey abathakathwa bona ngweli buthakathwa. Sukusifaka kweli dabi lakho, lidabi lakho eli. Sithi ke xa siyivala le nto, ubuthakathi yinto yeli lizwe. Uzawuthakatha, akho mntu ungathakathwayo.
Ukuba you understand nje loo nto uzawuziphilela mani ubomi obude, amagqwirha akuzame akuncame abhubhe one by one ngoku wena ukhona, ude ungayinokuwangcwaba uqombanza umngcwaba lo kuba ndithi mos usalwa wena. Nantso ke into ebesiyiphethe on how to defeat ubuthakathi. It can assist into waphinda ubuyele back, just go through ezi zinto and see what can help you in your life. Siyenze yande ke kuba kaloku silwa naba bathakathi inde nabo into yabo siyekile ke yalala siyodibana Sunday the 12th of December ngomso camagu.